¿Cómo fue aquella noche de luna llena del 23 de agosto de 1936? ¿Cómo fueron asesinados aquí los 52 hombres? Os pido, por favor, que os imaginéis siguiendo mis palabras. ¿Hasta dónde llegó el estruendo que rompió la vida de la noche? ¿Cuáles fueron las palabras que se dieron entre los inocentes? ¿Qué dijeron los últimos pensamientos haciendo frente a la muerte? ¿Cómo fue el horror de las caras de los asesinos tras las culatas de sus fusiles? El eco de los disparos que aún resuenan, que llevaban la gracia de la muerte. ¿Cuánto duraron los boviscums de los curas para subirlos al cielo? ¿Cuánto costó echar tierra y enterrar la verdad in secula in seculorum? ¿Cómo respira el miedo a matar y a seguir viviendo? Con más tiempo y hasta llegar a emocionarse, esta es una buena manera para entender qué sucedió aquí y en otros muchos lugares, en aquellos tiempos de cruces y de estrellas, en los que se hizo el silencio sordo y seco y se apostó por el terror y la miseria. Aquel espanto brutal y bestial le llamaban entonces glorioso movimiento nacional. Y para que quede mejor en el oído, quieren los valedores y los perdularios que pasa la historia con la sugestión de la guerra civil. ¿Y por qué le llaman ahora guerra civil? Le llama guerra civil para cargar a los dos bandos con la responsabilidad de lo que pasó, para legitimar su victoria y las consecuencias de su victoria entre la historia. Un momento de silencio callado. Imaginemos otra vez, otro rato. Pensemos de nuevo con los ojos abiertos. ¿Quiénes cogieron las armas y obedecieron el bando de Mola? ¿Quiénes mandaron a sus hijos a la guerra el primer día? ¿Quiénes pusieron el corazón y quién las balas? ¿Quién tenía la razón y quién la fuerza? ¿Quién quería calmar su hambre y quién llenar sus alforjas? ¿Quién imploró a Dios y quién al diablo? Sin darnos cuenta, de nuevo confluyen los espíritus entre quienes estamos aquí y nos gritan que nunca ellos vieron la guerra, que ellos nunca hicieron daño a nadie, que fueron los curas y las monjas quienes malmetieron, que ellos con querer a los suyos ya tenían bastante. Navarra de mis desvelos, noble bastarda entre pueblos, dolor y relato sobreviven al tiempo. La mierda que hay que contar marca el paso, ponle letra al festival del miedo, a las heridas que no cicatrizan, el hambre de los que sobrevivieron y por encima de todas las cosas, a la memoria de los muertos. Porque es la de mis abuelos, yo también viví esa guerra, me horroriza pero he nacido y soy quien soy gracias a ella. Se cuenta que no hubo contienda y se cargaron a 3000, los escondieron en cunetas, caminos esperan a parir fosas. Hágase justicia no en el cielo sino en la tierra. Napar serial killers pronto hicieron su trabajo, sucio honor de nido de la bicha, cuellos blancos, boinas rojas, uniformes de soldado, condenados, encadenados en dos, atados de pies y manos, pelotón a punta en fuego, recuerdo de viudas, reguero de huérfanos, firmadas libertades falsas de almas asesinadas en fanática cruzada barrena santa, testigo de tantas glorias y balas, paredón polvoriento, era agosto, era un desierto, kilómetro 6-7, carretera Zaragoza entre Caparroso y Los Abetos, triste momento en que te fusilan, cavada la herida de tu tumba, al lado el cuervo de la unción hipócrita, que recuerda al preso cuando le roban la vida, que siente el verdugo cuando tira al que muere sin
sin justicia y entierran sin lápida. Cuenta la historia el que escapó, bendito Arteta, solo y herido por el páramo la carrera dejando atrás cadáveres de hermanos, odio vestido de correas. Volviste a soñar sin regresar a la saca de tu mayor pena, mientras el diablo y su corte en procesión repicaban las campanas, satisfacción por el botín prometido, furia armada, cruz del odio y la ignorancia. La piel de los sentenciados perdía calor a tan poca distancia, solo se quedan los muertos madres retorcidos en el frío del útero Rivero, y mercaderes paseando vírgenes putas sintiéndose buenos. Cura carroñero, ardas en el fuego eterno de tus responsos de veneno. El militar nace pa' matar, hace lo que le toca, peor monstruo que él se disfraza de pastor. Pa' sangrar bolsillos, coser bocas, hiciste mucho por la causa, antes, durante, después de la matanza. Tantos años de vivir del cuento te hicieron objetivo de la venganza, pero no descansarás jamás en tu cielo, porque si hubo un motivo no fue sacrificio, fue por poder y dinero. ¿Cómo puedes pensar que el amor te guía? ¿Cómo confundes tus pecados con la voluntad divina? Patético reprimido sin corazón. ¿Con quién crees sueña Dios? Con tu vanidad que rebosa, los humildes buscando dignidad y sopa. ¿Para quién crees guarda el último círculo del infierno? Para ti, maldito el sacerdote, cobarde y fariseo. Usaste tu influencia y el golpe militar medró. Tercer brazo en la maquinaria del horror. Debías bendecir los dos frentes, denunciar cualquier muerte, y te pusiste valiente del lado del fuerte por no lanzarte al precipicio de los que luchan sin suerte. Vamos casi por 80 los veranos. Debes tantas vidas al pueblo y aquí nadie ha pedido perdón a sus hermanos. Hijos dolidos dejando el alma en calles, fábricas, colegios. De aquellos hijos nietos y me toca jugar la partida. Voy de mano y 31 masacrado, duerme en paz. Tu mala fortuna habéis logrado y es tu victoria. No me ate el escrúpulo vicioso del cura. Mi alma no le pertenece. No existen intermediarios en mi cielo.